Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, no kano mataka sa pulak, nadadaal pa'y laang mo. Ay, nawaw. Oh, apay ka din. Sophia bakit? Anyan na pasama. Naabutan mo't gaya man to'y kasirula tayo, Henry. Tas ano ang naabutan? Kita ama, isumat lagay ang mga agtagtag. Naabutan mo't gaya man. Gumatangak to no agpasintruak bakit? Di mo liplipatan ata kasapulak ti kasirula. Wen, inayon ko ni Tilistaan dagiti gatangak. Natnudyak malipatan. Pilyam tay medyo dakkel, tapno ado tilaunan na. Wen, kas iti kasirulam anabutan ti gatangak bakit? Sa dino tinagdapuam, Henry. Iya sentro na narusing. Ay nawaw, anya ngay taimot mau. Kasla kasirula may. Kasirula talaga na. Impagatang ni bakit ko. Manungay ti pananggatang mo iti kasta kadakila kasirula. 250 lang nana. Tinawarak nga may. Ay kamayat ah. Nalakan mo kasta. Una na, mayat pa iti quality na. Napuskol kita nyo. Mabalin asalunsunan no sa dino tinanggatangam. Iti abay ti restaurant nga si dagiti paradaan na. Naglalaka ti lako da ijay nana. Naglalaka ng mayat ti quality na. Iso ang makatipid ka. Oh, agtuyin din pagata mo kasi rula bakit? Manumot nga iti pinanggatang mo, Henry. 250 lang bakit? Tinawarak pa yung amin eh. Anya? Ay no, apay kaslasaan ka anaragsak nakatipid ta. Oo na yan, Henry. Ti kumamit nginginaan ti ginatang mo Amangan mat no low quality da ito Nang runa kat kunam alalakaan laang. Mayat ti quality na rita kasi rula bakit? Kita ang gamin asak ba nga agsao ka, napuskul mo piman. Kasano an naibagam amayat ti quality na? Kat lalakaan laang. Gumatang kang agpaiso iti gamit. Namday tay mat lalakaan. Low quality ang kanayom lakay. Ay no, pilpilyat mo bakit? Saan nga amin analaka kat low quality? Saan mo nga amin anangina kat high quality? Hay, isublim day ta kasirola. Sakto lang ti gumatang no agpasentro kami kin ni Mari Dorcas. Diyak kayat ti gamit alalakaan laang. No di mo kayat, ilakok langan kin nanaruseng. Nana Roseng, adda kayo kade? Nana! Ada Henry. Ada ka di masapul mau. Nana, amangan ko naknukayat yung agatangan to kasirula. Unak man no ginatang mo day ta para kan di baka mau. Kumaa, ngamti namat kayat nana. Isulat na kano ti gumatang nagpasentro dakin kumari na adorkas. Ay nawaw. Apay ka daw. Mayat mo day ta kasirula. Makita na puskol. Di na kano kayat tinaglalaka kasirula, nana. No kasta. Masapaw latay nginginaan na kasirula ti kayat na. Basta nga ron, nana. Sigon kang kuha na kat low quality ti ginatang ko, ta naglalaka kano. Mahilig magaya may tinangina ti asawam. Mutoy nga ron day ta kasirula tagatangag. Ay na, agyaman ang klaunay, nana. Oray 240 lang ang titad diyo. O adapay ka digatang Mari Sophia. Gumatangak pa iti kasirula, Mari Dorcas. Ay nawaw.
Nakita ka gimatang nila kay mo iti kaserola idi na minsan na, mare. Gimatang agpaiso, ngam daytay ki din sagto 250 laang ti ginatang na. O di mayat, mare. Nakatipid kayo. Ay na mare, jak kayat tinalaka lang agamitan niya. Anya nga ron ti kayat mo ngay, mare. Masapo lang hinginaan. Una, tapno mayat mo ti quality na. Ay na, mare. Saan nga amin anala ka ket low quality? Si kakit di mo. Ay, basta siya. Diyay nginginaan ti gatangak mare. Kasla ibirbirok mo matipaggastusam no kasta, mare Sophia. Ay, nawa. Nakangini na matanda ito akasirula, bakit? Ay di mo pakibiyangan ta kasirula dita, Henry. Agasam man ta 500. Ay nawaw, di mo pakibiyangan ko na. Gimatang ka itinangina. Ngamnukit kita. Kaslabas sila matinagdumaan da iti kasirula ginatang ko iti 250. Ay nga abas si tinagdumaan da alaw lawatom dita, Henry. Di mo ikumkumpara da ito akasirula iti ginatang mo. Ngamen, dakkel ti diferensyada. Ay wala. Talaga adakkel ti diferensyada. Tasika, 500 ti binayadam. Kat siya, 250 lang. Ngamnukit kita. Basit lang tinagdumaan da. Kastoy mo lang ti ginabuskul ti ginatang ko iti ako nam alo quality. Kaputa naglalakalaang. Di mo pakibibiyangan ta ginatang ko kuna manang. Agpakalaing ka man ngamin ditan ka. Kita mabakit. San aga po taad dati makitkitam akwarta. Kat gastos kamay agastos. Lumabalin, agtipid ka kumamot. Nagag ko. Ngagbinbinog kaw kayo kini Henry itay aldaw. So pialak ko. Ay nawaw, mangag ijay balayo, tatang. Ketwin. Kasirula kong kunayo ba? Ay, maasarak iti day ta, Henry. Nagpagatangak iti kasirola. Ngam tay lalakaan kit den, ti ginatang na. Di ka pa'y agyaman ta nakatipid kayo anak ko. Tinapatid. Kit maaramat yun day ta kasirula. Diyak kayat ti gamit alalakaan laang tatang, talo quality. Iso agim matangak iti nangina, tatang. Anya, aging gagayam ita. Kit mahilig kay tinangina anak ko. Una, tapno sigurado ang mayat ti quality na tatang. Kan, tapno agbilib mo't adagiti kumarek, no makitkita dadagiti nginginaan agamit, no kastang umay daditi balay. Ay, kastot lang ti kastagar aramidam. Saan nga amin anangin kat high quality? Saan ba't nga amin alalaka kat low quality? Naskal na ta apilyam alasaya dagiti gatang manak ko. Hay, agpada kayo iti mindset kan Henry tatang. Tip-tipidin nyo launay ti bagiyo. Ita panawan, kasapulan ti agtipid, tanarigat agsapul iti kwarta. Kas na kunag itay, saan nga amin analaka, kat madi ti quality na. Malagit mo, tay ginatang ni nanang mo akaldiro, nangin na ti binayadam. Ang saan mo't anagbayag, nadadaig. Rumarak ita, Henry. So di nung ti papanambakay. Naperdi ti planggana tayo. Gumatangak iti baro. Siya kung ti mapan gumatang, taamangan no si kati ibaon ko, katay lalakaan manen a planggana ti yawid mo. Kanya kalaki di mo tan bakit? Dubli trabaho mo't laang manen no si kati ibaon ko. Sigurado adita ig-igid manen ti paggatangam. Pasensya kan bakit? Agtip-tipid lang da tao. Sa maysa, sakbay agatag ti may sa abanag. Kita at pay mo't ano mayat ti quality na. Ulitig man na, saan aga puta naglalaka ti kabailak agatangin, kat low quality mo tan bakit? Nalipatam ka din, ti ginatang ko anak angin ngina a lipstick ngayon pagatang mo day. Nangina, ngam saan mo gayam a waterproof. Ay Huston, di ka nagpalawag. Makatitilang dagita ngay bagbagang. Ay na, nagmamayat tila ko da at t-shirt kan pantalon dito'y mall, Mari Dorcas. Kunakman no palanggana lang ti gagaram agatangan, Mari Sophia. Kumaang magustuak dagito'y abado, Mare. At dapat kasta ala ko ija palingki, Mare.
Nakitak idi na minsan anapanak nagbirok iti jogging pants nga usarin ti anak ko. No kayat mo akat isurok kin ka mare, tapno makatipid ka. Apay pailaan kat mabalin met agumatangak dito'y mall no kayat ko, mare. Nalaklaka ti presyo dahil dyan naggatangak mare. Makatipid ka ano dyan ti paggatangam. Ay na mare, amumat asa anak ang mahilig itilalakain laang agami. Ninginaan laang ti kayat ko, mare. Anya? Igamamampay laang to'y bag ko. Tagpili ak iti t-shirt mi kanlakay ko. Sigurado ka mare? Kabailam abayadan dagita kan nagngingina? At dapay kwartak, mare. Si kakit di mo. Di ka di madanagan. Taad dati extra manik ditoy. Awan ti plano nga umutang kan ka. Oh, gimatangak iti badom, Henry Lakay. Ha? Ipadas mo man no umanaykan ka. Agurag. Mulsamat, tinakagatangam ka dagito'y Sophia bakay. Wun, talaga ang nginginaan dagita, Lakay. Ay, nawaw. Isupay kida gastos. Sapay nagngingina. Ang damat ti kastoy alako da iti palengke. Naglalakapay bakay. Ay, si kalangarudan tinaigatangan. Nagadupay laang mga ibagbagam dita. Wen ata sayang ti kwarta. No iti palengke ti gimatangam. Di may kuma. Nakatipid kuma. Mom Henry, maminsan laang agbyag tayo. Apay atip-tipidin nyo ti bagbagiyo. No di mo kayat, mudtoy dagita abado, taitad kulangan iti sabali. Nagadong arted. Kumusta kayong tatang? Si kamat gayam, Henry. Agtugaw ka. Kapit ka. Saan ang tatang? Imayak lang tayo ko tayo basita natin. Agtugaw ka kiti. Kapit ba eh. At dapat lang, tiket ko sunod-sunod ka. Ano dito tatang? Kumusta kayo? Kinesopi ang anak ko. Masansan-samot ti apayo. Nagapa kami manan iti kalman ti malam tatang. Di yung iba ka. At dagitil nanginginaan manan agamit ti puon ti apayo. Tinangingina abado ang ginatang na Jemol, tinagapaan mi tatang. Nung siya, mahilig ang amin ni tinaglalaka tatang. Gaputa kayat ko ti makatipid. Ngam ni bakit ko may? Nginginaan ti kayat na. Ta sigurado ka no ang locality no naglalaka. Balag akanayon apagap-apaan mi iti anak yo, tatang. Mawatan ka, Henry, anak ko. Iti pa'y apagpagaak dahi taasupya. Ngam awan sidang gana. Uras siya. Mahilig at mat, iti naglalaka. Siyempre, maibiro ka no anya ti umanayan ti kwarta. Naitati sana mapanunot ni bakit ko datang. Gaputan dati iyaw awat mo. Gastos mo tinagastos. Awan ti ko na nag-aagtipid. Ngusak ti ka. Di mo pa'y irimit. Ti swildom ken ko na. Kita Sophia anak ko. Di mo saysayangan, ti kwartayo kinlakay mo. Ay nawaw, asino tinangibaga kada kayo asay sayangag ti kwartami, tatang. Nagpulong siguro day jay Henry kada kayo anya. Di matang kakano itinginginaan abado ijemol. Sagpaminsan laang magtatang. Anya sagpaminsan, kitunggal gumatang ka iti usaryo. Masapol at ay nginginaan. Ura at damat tinalaklaka. Basta siya, kayat ko tinginginaan ta sigurado a high quality. Ay na, ulitak ba nila, anak ko? Saan nga amin alangin kat high quality? Dadaduma, nangina, ngam low quality na. Agsar din kayo man, tatang. Makarengreng kayo man. Ay, naibos mat gaya man ti kwartang idultulin ko. Ay, nawaw. Panagkunakit nasken adumawatak manen ken lakay ko. Aba, nagulimag ka mat, Sophia. Asla na unag, di pang panunutam Addaman ti madlaw ko, Henry. Ay, nawaw. Kanya dahi tamanin. Di mo maten irimit ti sweldom kanyak. Lumay pa pa niti sweldo. Talaga asan kon nga rimitkin ka. Itian niya aga po kat asawa nak. Siyak ti babae. Gaputa na laing ka nga gastos. Mahilig ka pa'y ngarot itinginginahan na gamit. May busti kwarta, no kasta ka na yun, bakit? Ibirbirok mo, ti paggasgastusam. Ha? No kasta?
Awan pa nagtalak mo kanya. Ammom ti sungbat dayta sa lutsod mo bakit? No kayat mo, agtrabaho ka man. Tapno ammom ti rigat tagsapul iti kwarta. San laga taggastos ti paglayam? Ay, nawaw. Ne, bad trip kan samot, Mari Sophia. Ay, marurudak launay iti asawak, Mari Dorcas. Nagapa kayo manan. Kasano, di naman irimit ti sweldo na kanya. Day takit din, Mare. Among pa'y ti ko na, Mare. Agtrabaho ang kano, tapno amok matirigat ti agsapol. Ay, husto nila kay mo, Mare. Narigat nga minano, day talaang mangigas-gastos iti kwarta ti paglaingam. Sapay no sikat ti gumatang iti gamit ka masapul ang nangina. Imbis analakla ka ijay palingkay, iti nangina pa'y laang mat ti paggatangam. Na, uray si ka, Mare. Kasta ti ibagam. Makitkitam ka di dagiti gamit mi iti kusina, Mare. Nalalaka ang dagi jay. No nalaing kalakit ding agpilay, adda dagiti nalalaka amayat ti quality na, Mare. Ay, unay matanda ti apo sa ti kaaruba. Di na amo ti maabog. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Natinagan ti kasirula ginatang ko itinangina. Ay, Anya dayta? Kasirula mo't ginang nagkuanat nag. ti kasirula ginatang ko itinangina lakay. Ha? Ay nawaw, nakupit mo tayo. Ay, makapasurun day ta apo sa ti kaaruba. Kitaam, bakit? Kitaam? Apa yan? Kitaam ti kasirula ginatang mo itinangina. Nababati nakatinlagan na. Ngam nakupit, kanaabutan mo't adagos. Kasano ko maamaabutan? Kanangina ti pinanggatang ko iti day ta kasirula. Isarang mo kaming iti init tapno makitam ti bagbaga. Rayawanan, talaga nadadailan da ito akasirula. Pangalaak ngay nga ta iti itaapal ko. Dayta, te high quality nga ibagbagam supya. Ay nawaw, di ka mag-agsao akas na Dayta, te high quality nga ilablaban mo. Nababati nakatinlagan na. Ngam nakupit ka na abutan mo't adagos. Ay, sayang ti kwarta. Unak tumot ngamin king kabakit. Ita apanawon, saan langan apresyo ti pagbasaran, taadadagiti mananggundaway. Saan nga amin anangin na ket high quality. Saan mo't nga amin alalaka ket low quality. Iso nga rugad dati matatayo, amang kita. Wanan, kamali ko. Sorry Sorry talaga. Sika magayam, Sophia. Anya ti umay mo ibaga. Kumusta ti kasirula ginatang yukan lakay ko, Nana Rosing? Ay, mayat-mayat. Nakupit nga mabalin pa'y amausar. Natinag nga minitinabitlaw. Saan latamat ang naabutan? Ay, mayat anana. Nalaing nga agpili nila kay ko. Ay, wan mata, Sophia. Apa yan na sa ludsod mo? Gumatangak mo't iti kasirola mi akas tanana. Nadadaal nga min adagos, te ginatang ko iti nangina. Ay, wan! Nadakamat ni Henry, mahilig ka kano itinangina. Di mo kano kayat tinalaka agamit. Kanayon mo pa'y kano nga uyawan, no kastaan nala katigat-gatangan nila kay mo agamit yaw. Dayta ti kam malit, Nana. Impagarup ko ano nangina ti may sabana, kat mayat ti quality na. Ngam saan ba't gayam nga amin? Adda dagiti nginginaan, ngam nalaka madadaal. Adda mat dagiti lalakaan, amayat ti quality na. Nasken laeng apilyon tayo. Word, uray nala ka, no makita tayo mat amayat ti quality na. Mayat lata Tinapatag, kabailan tayo abayadan. Ay, nawaw! Iti kinarigat ti biag ita, rumbang laeng nga agbalin tayo a praktikal. Tinapatag, napintas ti quality dagiti kagawaan a magatang, ken mabalin pay a mausar.
Papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naimbag abigat mo, Mari Betty. Ne, si Kamat Gaya Marimila, naimbag abigat mo mat. Blooming ka manin ita, ah. Syempre Ay wanan nak nila kay kumare. Naimbag ka pa'y, Mari. Sa dino nga iti papanam mare. Bunong mat taimat mo. Ay, sa dino kumapay ngay, Mari. Mangayo manin, awanin ti maisong road. Ay nawaw, nilakay mo ngay mare. Ibaon mo nga min Dayjay pa'y ti ko ng Mari. Apay, maibaon dayjay. Isupay kit di ati pangapaan na kanya. Sigurado nga ibaga na busy iti trabaho na. Kat agpada kayo mat nga trabaho mare. Ay sumber ka pa'y mare, tagkapi ka. Ituloy tati agsarita iti unag. Pasensya kan, Mare, ngam saan mabalin. Sigurado nga agatak manin nila kay ko no mabayagana. Umayak tulatan no sa anak abisi. O sige, no kastati ko na mare. Kadakmat akanayon dito'y balay. Umay ka laeng no saan ka busy. Tapno makapag-istorya ta mamat. Sembanday ta binagkat mo, mila anak kaw. Naimbagla pagsungrod mi iti makalawas, nanang. Ay nawaw, apay asaan nila kay mo tibaon mo ang mangayaw. Ay, narigat akasarsarita ti anak yun, nanang. Uwan ko, nana, ngam saan mo't amapan. Ay, pumaday tatao. Inton kwan, agreklamo manen. Amo na anak kipurdiya ka, ngam si kapay lang ti urayan na ang mangayo man. Anya ngay ter aramidon na ije balayaw. Awan ije balay, nanang. Iti ayan ti kumpare na ti tambayan na no kasta arrest day na. Talaga nga awan denggan nasaw. Inton ko nagadaw reklamo na. Ay nawaw, api akastati lang ang mira. Di mo nakita ti kayo nga insangpet ko, tinong. Agdigos ka mamit. Kasano kat di mo matpaginanaan da tao? Limual ka akastati lang am. Ay nawaw. Anya ti parikot iti lang nga kaya? Losyang kan mira. Ay wana mamit tabagin. Kasano kuma kat di ka mat-aggunay dito'y balay? Siyak mat-akanayon. Apa yang alun ni Mali Betty? Ada ti trabaho na. Ngem aglang lang ang atin igil. Ala, ikumparanak manen kan Mari Betty. Pudnumet. Naimbag pa ni Pali Edgal Napintas kan aglupulo pa afres. Ti asawa na. Agsarden ka man si Katinong. Nagado a reklamom. Ngam di mo mat-ammo ti responsibilidad mo dito'y balay. Aglang lang nga pa nga ubiyang ninanang siya ka. Wana, taada ti oras na para iti bagina. Siyak ngay, awan ti oras ko nga ag-beauty rest mo't. Ay nawaw, unaklaki din o asino tinapintas nga masabat ko. Sa kamat gaya malibeti. Bolero ka talaga manong tinong. Pudnumet. Ula dati anak yung kan palid galkit, napintas ka kin siya kalata. Napintas mat ni Marimila nga asawa ma. Wen angim sa balat ti pintas mo ya. Aglang lang ka nga flesh. Ni bakit ko ula kalkalpas ang nagdigos. Lusyang latamet. Saan anasayati kas nga ibagbaga manong tinong. Ang mga numasaktan ni Marimila. Pudnumet. Umapala ka una kan palid ka. Awan rumba nga apalam iti kumparin. Ngamin, napintas mo ti asawam. Nagagatupay ni Marimila.
Apay nga itang kalaang, Betty. Nasalaw ko ni Manong Tinong di Tadalan, Edgar Lakay. Anya timbaga naging ka? As usual, iruruman naman ni Manang Mila. Anya? Diyak mo man itinedya kumparin. Nagsasaw ko namlan asino mata na gugwapo. Unay kan bakit? Katipod no matlakay. Diyak magustuhan dagiti rumrumwar itingiwat na. No sa anak-anak kapag tepel itay ang mga nuti ni Babkon. Di mo latan ni kaskaso. No anya't ibagbaga na bakit? Isupay hindi apaka-stressam. Sipod pa'y idi akasta talaga ni Pari Tinong. Awan lat amo ng aramidin. No di agreklamo kan iruruman na ni bakit na. Oh, balon mo lakay. Pasensya kan ano medyo naladawak. Ado pa niya mintina si Kaso. O kailangan bakit? Mawatak mo. Agawid ak matladagos. Amumat nga do ti trabaho nga gururay. Dagasag pa iti anak tay ti ayang dananang. Agan-anad ka ah. Uray si ka. Diritso awid dumalpas ti trabaho. Well, di ka matanagan bakit? Agdiretso ka nga agawid numalpas ti trabaho eh. O sige, mapanakon. Sige bakit? Pare, talagang aglang lang ang atin ijel ni bakit mo. Si kakit di mo't pare Tinong. San amad daw at rentanan pare. Pare, ni Marimila ti sumungan. Balon mo sa amat imat na. Sungak peso. Inbagak met nga iteksnak. No asidigin dito pagtrabahuan tayo. Tasabatik laeng ang tibalon ko. Ay mayakit di dito eh. Ay nawaw. Pare, panawan ka pa eh. Kasalitak man ti asawa. Muto yung tabalon ko. Ay nawaw, napudot samot ti ulom lakay. Di ako nakinikakit iteks na. No asidig ka. Tasabatik ti balon ko itigit. Asino tinang ibagakeng ka. Nga agdilitso ka dito pagtrabaho ah. Dakis ka di. Nasabat ko ni Mari Betty di Tadalan itay. Kat na ko na nga okay laeng mat. When angim nakababain nga Lord. Anya ti pagbainam aya. Basta. Ibain na ka di, ah? Asis. Kita ay man tabadong. Ay nawaw. Nakababain ka lagi ti katrabaho. Si kalangarudan tinaituludan iti balon. Si kapay laang ti kastamad. Ay na Tinong aya, Jack Amon. Ay, awali ta ano asaw. Agawin kan. Taamangan mo makita na kapay lagi ti katrabaho. Kababain. Ya. Pinapanaw mo't ang dagos ni Marimila pare. Mga ibabain din tatao. Unay kan pare. Inyam among kumapay mo't kadagiti katrabahuan tayo. Ay saanin pare. Among met. Nagpipintas kin nagsisiksi dagiti asawa yo. Siya klayang sa amit ti gulang ti asawa na. Napintas mo't ni Marimila pare. Kasda amit ti napintas. Beauty res laeng ti kasapulan na pare. Ay nawaw. Uray manupay a beautyless. Sa anin amalipil, ti kasdi alangan na pare. Amangan kunak no, ginayumanak ti asawa idi. Nalabos kamot pare. Irurumon mo piman ni misis mo. Iso ti pinilim, sa ita irurumon mo akasta. Ipagbaklaan bet ti pugno pare. Ula agdigos iti gatas, alanganin amalipil ti kasdi alangan na. Mangantak iti pare. Saan ta napagsalitaan ni misis ko ta? Makapaawang galas met nga. No amo ni bakit mo timang gayuma? Si kapay laeng nga ta ti gayumaan na pare. Anya? Anya ti pampanunutam lakay. Itay pa di ka matagtagari dita. Masyanak launay kini Marimila bakay. Iti anya aga po lakay. Inruruman manan nila kay na ah. Manan? Nangag ko, tinagsasakit abalikas na, kani bakit na. Idiintulod ni Marimila, tibalon na bakit. Naku na pa nga amangan ka no ginayuma ni bakit na idi. Ginayuma? Di pa'y agyaman, tauray kas jay tilanganak at kinayat ni bakit na. Ay nawaw. Dahi tangarog bakit. Nagsasaw, kunamlan asino agwapo. No kasta ka na yon, ang mga no panawan to ni bakit na. Numapasamak dahi ta, saan tayo ang mababalaw ni Marimila? Narigat nga ta, timaadan ita asawa ang mangirurumang.
Apay met akasdete lang ang anang itulot itibalong ko si Camila. Kasangsangpot mo laang ngam napudot adagos di ulong. Ay unay kan ayatinong. Ibilin ko ken ka, ket iteks na no asideg ka, ta sa batak tibalong ko itigit. Ngam anya nga tinalamid mo. Nagdil-dilitsyo ka kit din. Naa. Nakababain ka lagi katrabahwak. Naimbaglayan tanilaeng palid gal tinakakita kayo ka. Nukas namot laang, si kamot ti agluto iti balon mo. Di mo namnamaan nga ibalunan ka pa'y. Di laeng. Kaya ko pa'y tapno saanin ang masapol ang mapanangka iti pagtrabahwak. Ken isubli kamot laangan kan inang mo. Di ka madanagan. Insako kun dagiti gamit mo itay. Tapno saan ka amarigatan. Anya? Isublikan kan inang mo kunak. Diyak kasapulan ti asawa ang mangiruruman. Bakit? Apay mo nga kastan ngay. Mabit lang ti iruwar ko dagiti gamit mo. Itulod ka matlaangan tapno awan ti maibagam kanya. Ay dawaw, anya ti kayat asawan da ito'y bila. Isubli kon ni Tinong nanang. Apa yan? Nareklamo la unay nanang. Mangiruruman pa'y. Ay unay, kantinaw. Anya man ang tinaramid mo. Da kayon ti makaamukan kwa na nanang. Agawid akon. Nasaysaya atin ti kastoy. Tapno awan ti makagapo nga apaan na. Bakit? Kompleto ti gamit na. Walang labis, walang kulang. At daamin ng itisako, nanang. Ala, inakong. Anya ngay ita. Insubli na kan ti asawam. Basol ko, nanang. Asino nga min tinangibaga nga iruruman mo ni Mila? Amumat abalay na ti pagnanaldan niyo. Pudno ti bagbak. Gulang ni Mila. Jak nga lun amo nanang. Amangan ko naklo. Ginayuman akmit ede. Anya? Gayo mabaalaw-law atom dita. Di mo ikalintagan ti dakas nga ramid mau. Agsarming ka man takitaam ti langam. No ammo ni Mila ti may papan iti gayuma. Panagkunam ka day, kat kastapay la alangama ti gayumaan na. Nawaw, pagyamanam kit di tauray kasta ti langam kat kinayat na kalatan ni Mila. Kunam lano asino ka mga agsasaong. Ninanang met, judgmental kay launa nga. Apay, sa anak ka di agwapo? Agsarming ka, tapno makitam ti sungba, ti saludsud mo, anak kaw. Anya ti kunam mare? Insubli mo ni Tinong kaninanang na? Juan Maribeti. Nagturod kan mare? Saan ko akasapulan ti asawa ang mangiruruman kan nareklamo, mare? Sa bagay, deserve na. Mangiruruman matlaang. Kunamlano asino mata perpekto. Amo mare, naibaga na pa'y kanu kanila kay ko nga amang ano ginayumam idey. Gayuma! Angam, di bali latan mare, tinapatag kat okay ka itan. Ay, wala, mare. Itang awan dito'y balay, mayat ti biyag ko. Awan ti paka-stressa. Wan nga rod mare, itapay lang kat madlaw kon medyo blooming kan mare. Awan mat gaya man ni Tinong di tabalay dalakay. Ay no, adamot ang nagtrabaho itay. Wen ngam saanan adi tabalay dati pagnanaudan na lakay. Sa dinong araw? Iti ayan ni nanang na. Anya? Insubli ka no ni Mari Mila. Ay, isong lagayam analiday ni pare Tinong itay. Gungguna na Kasta tiganaban dagiti asawa ang mangiruruman. No saan ko makasjay tinalamid ni Mila? Di bayat kami ko mga aginggay tananang. Irugim madan si Katinaw. Pudno met, baso na no api anagsina kami. No iday kat kanayon mo nga ibagbaga ginayuman ka. Ita, sa bali madan ti bagbagam. Basta baso na. Imbis nga kid daw kay ti pamakawan kasta pay lang ti ibagbagam. Ay, saanin ang masapol. Naggado ababay dita. Kabailak ta ang sapol iti napimpintas nga ni Mila.
Sigurado ka kanay ang magustuhan da ka matlaang. Ni Mila laang mati ka kaisuna anay lawan kan ka anak ko. Ane ko, nasakit mit kasta pa nagsasauyo, nanang. Ay, pudnaw anak ko. Ni Mila laang mati nakaanos kan ka. Ngam, anya ti inaramid mo kan ko ana. Sangkay bagampay aginayuma da ka. Ay naapo aya. Nay, si ka magaya Mila anak ko. Sa dino ti papanam. Agpalingki ag nanang. Ay, agitdan anak ko. Mabalin lataan nanang. Tapno makatipid ka itiplete. Blooming ka ita. Manungaal daw laan, sipod insublim ni Tinaw. Ngam dakkulan tinagbaliwam. Ay nawaw, agyaman aklaunay nanang. Kasta talaga no awan ti sakit ti ulo. Ayun gayam, kumusta mo ni Tinong nanang? Maday siya balay ah. Inal daw pagsasawak, tas ika din ti papabasulin na. Basul buka na, no apay nagsina kayaw. Ay, pasensya kayo nanang. Jak tuma maanusan ti panangiruruman na. Nagadupay kit di areklamo na no daduma. Ibagbaga na kanupay nga amangan no ginayuma. Maawatan ka, nakaw. Uraya sino mat, ano kasta ti asawa? Maibaw sa talaga ti pasensya. Nakitam ka din ni Marimila, pare? Awan, ti bibi ang kuking kwa na palid ka. Ay no, blooming ta asawa mita, pare. Anya? Sigurado may nilab ka man ng kengkwana no makitam, pare. Awanin ti bibi ang ko itiday tatao, pare. Imay di balay di kalman. Katay na, nagpintas sila. Ay, di nakman angawin akasta, pare. Pudno ti bagbak, pare. Kung nagtumutin kay di, beautyress lang ti kasapulan ni Marimila. Kita, idiawan kay di balay yo. Dakkel ti nagbaliwan ni bakit mo, pare. No makitam la ita, amangan no agdaton ka marin kenkwana, pare. Ni Mila ti aglabraba iti palaangan na. Pudnomit gayam ti naibaga ni palit ka. Bimintas ni bakit ko. Agin lalabasak man iti palaangan. Balang pansinin nakmanen. Si kamot ti lumabas, Tinong. Ne, blooming kamit itami ha. Una, tagdamatan ti oras ko para itibagik. Ayo. Saan akas idi at trabaho ti mapampanunot? Makapag-beauty rest pa yun da tao ah. Mila, no ibagak nga kayat ko ti agsubli dito'y balay. Okay lang ken ka? Sino tinangibagakin ka? Mabalin mo ti agsubli ah? Saan na kun ama pakawan? Bakit? Ay di nakman awagan iti bakit? No saan nak nga ay ayatan? Ken no atapom aginayuma ka? Apay pailaan nga agsubli ka kanya. Kung naklayang radya, bakit? Ay natinong, mayatan ti biyag ko ita. Pangaasam ko ma. Kalik, saan ako nga agreklamo? Kan saan ka nga ilulumen? Palubusan na nga agsubli dito'y balay. Urnusin ta ti relasyon ta. Jak pa'y masumbatan day ta sa ludsod mo. Ikanak iti waya-waya, tapno makapagpanunutak anaimbag. Amangan no agsubli ka dito'y balay, kat ibagam manen aginayuma ka. Hey, awanin nanang. Amangan mo isukat na kung ni Mila iti gwapo. Ha? Sa dino tinaggapo maya? Iti ni Mila. Di na kayat nga agsinublian kami nanang. Nagpuskol matiro pa manapan ay jay. Agasawa kami lakamit nanang. At dati kalbingakin ko na. Itatadakkel tinagbaliwan ni Bakamaw kasta ti ibagam. Idi panawan alos siyang iti katatrabaho na iruruman mau. Ibagam pa'y aginayuma na ka. Kakano iti waya-waya. Tapno makapagpanunot nanang. Hindi, urayam no niya ti desisyon na. Nanang, kasano nga ron nga no, di na kayat nga makisinubyan kanya. No manugot nga sinublian kayaw, ay nagasat ka anak kaw. Angam no saan, araminam ati ka ba alam, ipanagnag mo kan kwa na nagbalbaliw kan.
Ipanagnak mo kan kwa na, apagbababawyam, ti panangiruruman mo kan kwa na iday. Ay, wow! Ti kinagwapo kan kinapintas kat agkupas. Di mo nga rod iba inti asawam, tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Pimanawal, nagiti trabahador mo. Perlin, anak ka. Nasaya at matnukas na, tapno masukatan da. Nauma at matlaangan iti kinaarte dagita at tao. Asino ngayon ti purdiya amang ituloy ti trabaho da. Sapay, saan pa'y analpas? Ay natatang, nagado dito. Ay nawaw, narigat agsapul iti trabahador ang nagagay Perlin, anak ka. Nalakalaang tatang. Mala, si kangaro din ti makaamba. Wala, saan asyak ti maawanan ita, tapi manaw da. Uray pupuutin da, tatang. Alawa na agsapul kangaro din iti kasukat da. Tanalawa pa iti maraipan. Wen, di kay madanagan. Agsapulak iti kasukat da, iti kabiitan a panawon, tatang. Mayat samot no makipurdiyak pailaang kani Perlin, lakay. Anyaya ti paramid na, Desi, bakit? Agraep kami kano. Asino ti kadwa? Mapan ko kasarita ni Nana Gloria. Tauray dua kami, lakay. Ay nawaw, kabagilan pa'y ayaman ni Nana Gloria at agrab, bakit? Ni Nana Gloria pa'y tikunam. Napigsa pailaang dayjay, lakay. Ngala, da kayong ti makamo, bakit? No kabagilan nyo, apay kiti nasaan? Mangrugi kami matlaang inton bigat, lakay. Pimanaw ngamin ti trabahador da Perlin kat masapul amalpas ti raep. Apay ka no pimanaw ti sigod a purpurdiyaan da. Dahil tatadyak amo, lakay. Awan mo't tinadakamat na iti nagsarita kami. Amoy umat siguro no anya ti aramidan nyo, Daisy. Ay, wan, madam. Nagbalon kayo kade. Naibagak mat a merienda laang ti libre. Ay, wan, madam. Nagbalon kami. Nasayat mat nga rod no kasta. Ni Nana Gloria, Napanlaang imisbo, madam. mapan mo kitaan. Ibagam nga agawaan na tani, agalas 8. Nasken amang rugi kayo. Sayang ti oras abay bayadak, numala daw kayong agrugi. Wan, madam. Siyak to ti mangyag iti merienda inton madamdama. Awan pa'y mat alas 10. Paingay day Perlin, anak ka. Merienda da Daisy ken Nana Gloria, tatang. Ay nawaw, day tala ang titid mo ang merindada. Ada ka di parikot, tatang? Dudwa pandisay. Mabsog na nga tama dita. Nasaysaya aten ngam ti awan. Saan da mabsog no day tala ang ti ipamerinda manakaw. Ay na, di dan aginarti, tatang. Di da pa'y agyaman, tada ti tinapay ken juice. Kita ang manta Diyos. Kasaladan numlaan. Ay na, tatang, pagyamanan dalat ta, tada ti ipamerienda kadakwada. At dangagpaiso ng kastamay. Tip-tipidum ita. Nagagadama piman. Sa maisa, saan analaka ti trabaho da? Mabisinan dalaki din o kastala ang ti ipamerienda manakaw. Mabalin ka ding agtal na kay latan, no awan tinasaya at nga ibagayo, tatang. Saan mat ada kayo ti aggas-gastos kayo?
Wan, Madam Perlen. Agyaman kam launay. Ibatik ti meriendayo iti lamisaan, ah. Wan, Madam. Agmerienda kaming tulatan inton madamdama. O sige, da kayo matan ti makaam mo, taado pa'y tinaskan nga aramida. Wan, Madam. Agyaman kami. Ay, nawaw. Day tao, ti Diyos nga ipainom ni Madam Perline. Anya tiraman na yan, Ana Gloria. Natamnay mo, kasla danumla ang anak kulayan. Ramanak mama, Nana. Pa, tanumat at talaga, Nana. Oo na yan, day ta Perline. Agraman to'y pandisal. Duwalaan. Talaga asag kay sata. Kasla nagtangkan pa'y. Ang mga no idi pa'y kalman day ta pandisal, Daisy. Ay, sapay mabisbisina. Anong santalatan akan ng ti pandisal, Nana? Tapno santa ang mabisinan. Nang runak at awan pa'y mo't alas 12. Barang saan akas tati pa meriendada inton bigat, Nana. Saan Daisy? Kisayan talaang ti balong tangain na po'y. Amangan kunak no day tapay amerienda ti pagsakitan ti tiyanta. Ay, nalpas mo't langan ti may sangal daw. Ay, naimbaglaangan. Tada may sukat iti asukar, Nana Gloria. Iso na lang, takas lang tip-tipid ti busta iti merienda. Ay, sa anak anarte no may papan iti merienda. Ngam no kas jemot lang ti ited da, ay oray sanang. Iso pa'y kit di apakaalaan iti sakay. Day tangarod, Nana. Makapadismaya talaga. Awan sirsir, biti merienda nga itod na. Makipurdiya ta ka di pa'y iti day di Perline inton bigat. Ikat ipadas talataan, Nana. Kasanungay no kas jemanan ti ipamerienda na. Nayunan ta tibalon ta. Tapno sigurado, Nana. Ngam no kas jay manan ti itod na merienda ta. Santan tun ngagsublay. O sige, kasta nga raw ti aramidon ta. Awan mo ti pitchel anang ikargaak iti Diyos tatang. Amangan no inyawid mo't danana Gloria kang Daisy. Inala kon itay anak ko. Adda iti kusina. Ay, kunaklakit din no inraman da nga inyawid. Adya kalaki di mo ten Perline. Pagbalin ng mga tatakaw ti pada batao. Una, tamamirmiraot dagi jay tatang. Anyat amok ngay no agraman pitchel kan basok kat kinursunadaan da. Ay lawaw. Adya klase ti kapanunutan da ita. Hey. Kumusta mo tinakipordiyaan nyo? Daisy, bakit? Nasaya at matlakay. At akati pa aramidan yung tumbigat? Agsubli kami inton bigat, ta saan pa'y analpas ti raot me. O sige, gundawayang bakit? Habang awan pa'y ti maaramid iti bangkag ka. Wan ay, anya nga itinlutom apang rabyan talakay. Balatong tay sumulang ti adda. Mayat daytan lakay. Agpeles kan aginana ka pa'y nga ron. Tamangan tayo itong matamtaman bakit? Isagana kong ti pagsukatan. No kahit mo tag-shower, nakasakduak mo langan iti danong mo sarang. Agyaman aklaunay lakay. Agsublida na Gloria kang Daisy itatatang. Isaganak ti meriendada. Da kayon ti makaam mo amangtad. Anangay ti pameriendam kadakwada Perline. Jay na ba ti akamote di kalman? San ka di pa nabangles dayday? Mabalin pa'y tatang. At damot lang ti pansit iti ref no kayat da. Sus, hindi pa na palabas alawas ti pansit iti ref. Anak ko, sigurado ang nabanglesin dayday. Ni tatang mat, mabalin pa'y dayjay. Nakaref mat. Ay nawaw, tipidam mo ti merienda na iti purdiyaam. Kasta talaga ti diskarte tapno sa anak amagastusan, tatang. Ay nanak ko, kinaimot, kastangan aramid mo. At damot ti kwartam, gumatang kalatta kuman ay ti may sa supot at tinapay di ta tersina, ta iso ti ikapida. Isupay kit di apaggastusan, tatang. No agraman merienda, kat iimot mo kadag iti trabador mo. Awan madismayada. Ay nawaw, susweldoak mat ida, tatang. No diyo kayat,
Siyakla ang timangtad iti meriendada. Ang mga nusabalik it diti ita judita. Anya. Anya ti bagayo, madam. Adda trabaho kita. Iso nga itad kon ti meriendayo, Daisy. Ay, agyaman kami Madam Perlen. Meriendayo daytan aging gatmalam, Pansit kan kamote dayta. Wen, madam. Agrubatak marudan. Kitaan nyo aramidan nyo, Di kay agbunto-bunto ngagtrabaho. Laglagi pa nyo, asusweldoan da kayo. Eh, saan met, madam? Makitkita yung manwun no saan. Agtrabaho kami latak ni Nana Gloria. Anya ti may imbagan ni Perleng, Daisy. Iniyag na ti meriendata, Nana Gloria. Anya nga iti meriendata. Pansit kan kamote. Ay nawaw. Amangan kunak no nabangles manan. Day tati dya kamuan, Nana. Bareng saan, Madimot ngagpaiso ti angot ti pansit, Nana Gloria. Ti kamuti ngay. Uray ti kamote, Nana. Ay talaga nga ing gagara da ita Perleng. No saan akurang titid na merienda. Nabangles man. Anya lakit di matikas tuyan ang paspasamak. Pagbalinan datan samat nga animal dito, Nana. Ay addaing tugot ko at tinapay. Isulaangon ti meriendaon ta. Ay, ano kastoy akanayon? Madismaya ti makipurdiya, Nana. Kasla saan damat a concern kada tayo. Kaputa makipurpurdiya tayo lang. Bayantan, Daisy. Ngaminton sumarunaw. Jakon kayat ti makipurdiya iti dayta Perleng. Tipiden da tayo malaw na yan. Nagkaray nga iso ti makaamo iti merienda. Ngam kastamot ti aramiden na. Ne, anya ti aramiden nyo dito'y kataltalunan, tatabukyo. Nangyagak iti merindaan niyaw, Daisy. Ha? Amok ngamin ang nabanglas. Tinyag ni Perlin iti agsapa. Awate mo. Ay, nakababain mo, tata. Awate mo kideng. Ay, agyaman kami, tatabukyo. Pasensya kayo. No naladawak, Inuray ko pa ngamin apimanaw ti anak ko. Di yu dakdakamatin tin ko, Alang yegak iti merenda. Ta sigurado ang makaungot day jay. Talaga ka di akas dyan ni Madam Perlin, tatabukyo? Sipod pa ide. Tip-tipi din na ti merenda dagiti purpurdiyain na. Kanayong ko ba abagbagan, hindi nak ipangpangag. Manulaang matitinapay di ta tersena. Isumat lagayam, tata. At datim imot na. Isu nga oras saan nga ibaga dagiti trabahador na. Ang muklatan aday tak kinaimot na ti makagapaw no apay apimanaw da. Di na ammo ti mangisakit iti trabahador na. Sweldo yo, Nana Gloria ken Daisy. Agyaman kami launay, Madam Perlen. Awan anyaman na. Ayun gayam, awan ka di ti aramidan nyo inton umay alawas. Adda ko mamanan ti sabali nga ipaaramid ko. No siyak. Aglangan ak, ta kinasarita dak ni Mrs. Cross. Sika nga, Daisy. Amangan numakaumay ka. Awan sapay mo ilaang ti aramidan nyo iti bangkagyo. Kasla iso ti kunan nila kay mo, idinasabat ko igi paradaan. Ay, kwa, Madam. Pagpanunutak pa'y. Diyak pa'y masigurado ita. Bagaan da kayon to no kasanaw. Nasakit ngamin ti bagbagig. Makabanong ti agrap. Kayat mo ka di pa itag trabaho iti dayjay a Perleng, Daisy. Saanan, Nana? Apay nga raw, akas jeti na isungbat mo kun kwa na itay. Nagrasunak laang tapno saan ang maupay, Nana. Sa bagay mo't kit di Ngam kasano nga rod abaliwan na ti kasjay nga aramid na no agul uli magtayap. Ay nawaw. Andan to siguro, Nana. Nariga ti agtrabaho iti boss, adi na amog ti mangisakit iti trabahador na. Pudnutan ako na yun, Nana. Urayan niya kumaameryenda basta saan anabanglas. Kantay mayat kumamot amakan. Uno saan,
Nayunan na lang ang tipurdiya tayo. Tada tayong ti makamo, iti merienda tayo. Siyempre, di na kaya tatagtip-tipid ka nga road. Lukas jay lang. Awanan ti mayat ang makipurdiya kan kwa na. Merienda pa lang kat imo tayo. Ang mga nubumaknang kat agraman tangdan tayo, tipidan na magtan. Day tapay, ti may sapang panunutok itay, Daisy. Naimbag ko na tainted na latta, titangdan ang nagsasaritaan tayaw. Nusan, talagang agreklamo ah. Nalpasan tira ang plakay. Makasta, awanan, ti paramid ni Perling ka na kaya. Ada ko mapaya. Jakon kaya tag sublay jay lakay. Ha? Apay man bakit? Naimot mat. Tip-tipidan na ti merienda mi. No saan akurang nabangles matitid na. Ay nawaw. Kasta nga ron. Pudno dagiti sayang gusa nga imot dahi ta Perling. Napanagnakan min kanina na Gloria lakay. Nagreklamo kayo kumaakan kwa na bakit? Jak kaya ti makiap-apa lakay. Isupay kit dia pagsakitan ti ulo. Ni tatabok yung tupay nga amana di na ipangpangag. Da kamin tulakit din. Gulo ano ang reklamo kami. Di matan umay ni Daisy, tatang. Di na sigurong kaya ti makipurdiya ah. Iti anya aga po. Kat inted ko matitangdan da, idi nakiraop da. Itikas di atratong katakwada. Namnamaang pailaan agsublita. Ay nawaw, apay akasta kayon, tatang. Imot kay ti merienda Perling anak ko. Nusan ako rang, tayo nabayag mo't nga istak ti itid mo. Nukas di malaan, saan ka kuman anang tay? Pagyamanan da, tamang tidakla ta iti libre ang meriendada. Basta siyak, may salaing ti sigurado Perling anak ko. Di mo amaw ti mangisakit iti tao a pinurdiyam. Ado ti kwartam, ngam kas kamot ti kinaimot mo. Para merienda lang, iimot mo pa eh. Ay nawaw! Simbang pagkamagaya man anak ko. At di mo lang nakasaritam, apurdiyaan. Ay, awanen ti mayat ang makipurdiya kanyak, tatang. Nangdag mo ka din tiya warwaras asayang guseng, may papangking ka. Amok day tan, tatang. Iso siguro nga awan ti mayat ang makipurdiya. Tanadamag dan ti may papan iti day tabanag. Ay, basol mo mo lang ah. Hindi pa nga ibagbagking ka na aiwanam dagiti trabahadon mo. Ngam di nak ipangpangad. Ura sino mo't anak ko. Madismayada, no ti busda, kat di na amo ti mangisakit iti pada na tao. Uy, basol kun, tatang. Itatawanin ti mayat amakipurdiya king ka. Ano sa mo na? Ano sa mon akong trataan dagiti ipaaramid mo kuma? Ay, diyak kabailan nga aramiden amin, tatang. Sapay nagdadagsen ang trabaho. Day ka kumati pinanunot mo, sakbay nga inimutam dagiti trabador mo. Ali ah, rugya mong dagtrabaho, tapno isupay ti malpas mo, anak ko. Ay, nawaw! Di mo imutan dagiti trabahador mo, tapno di da mauma ang makipurdiyakin ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mapanak bakit yan da ita, bubong lakay.
Asinong tigadwam? Ni Mari Bonita. Ang mga numarabdan kayo manin, iti kumarin. Saan mat siguro lakay? Agawid ka daw sa. Wen, agawid ak adagos, apaman amalpas tilakad mi. Awan ka lagi talas 12. Na, but-but nga nak ka din. No kayat mo, di si kalaangan ti makityanda. Si kalangan. Masaduta ka rumah. Itay pa adi ka matagtagari, Mari Josie. Madanaganak nga rod, Mare. Traffic mo lang una yun. Ang mga numakaungot nila kay ko kanya. I-text mo, Mari. Ibagam ang traffic. Ay, awan load ko, Mare. Makitext ka pa ang kanyak, Mari. Ibagam ang traffic tayo, tado ti turista. Un, Mare, barang maawatan na. Ay nawang, kapilitan, Mari. Awan mat ti maaramidan tayo ta traffic mat. San mat amabalin apataya benta tinagluganan ta. Kanyang orasan. Yung mawan pa'y lang dahil ta Diyos eh. Makapagbuwisi ka talaga. Nay, ay nawaw. Ay natinarabid mo babaw. Si ka magayam ti mangmangagaw. Apay nga ibarbarsak mulat tandag iti gamit yaw. Kasano? Awan pa'y nga agawid dahil ta Diyos eh. No, sino nga taayat ti kadwa na? Kunak bando nakisinda dakit ni Bonita. 5 nga oras hindi na malabas. Yung mawan na pa'y lang si Mangpay. Awan ka di titiks na king kanak kaw. Na-traffic ka no. Ngamjak mamati tatang. Ang lalaki di mo tinanak kaw. At tamagam titiks na king ka. Marurutak na ron. Imbiling ko nga agawid adagos. Ngam nagtanggan ti ulo na talaga. Ay na, apo. Bubong, nukas na ka na yun. Awan lambo kon. Maibos ti gamit aditi balayaw. Para na traffic lang ni bakit mo napudutin ti ulaw. Di nakman pakibiyangan tatang. Numaasar ka, ti puon ti mangga ti ipangipapasam iti ugit mo. San aday tamang perde ti gamit yo ti paglaingam. Awanin na, maibos ti gamit yo anak ka. Pangita ka lang, Diyos eh. Itay pa'y urahin ka. Itay pa'y amabisbisinak. Ay, na yan. Anya manan tinaramid mo si kabubong. Mano manan agamit ti pinirdim. Ay, nawo at talaga ti kastoy abyang. Sino nga mintin lang ibaking ka? Amabayagan ka? Nagtiksakbat ka. Di mo ka di maawatan ti kunada at traffic. Traffic. Na-traffic kami kan Mari Bonita. Taado ti turista ita. Iso nga itala ang anak kaawita. Day talagang ti makagapo. Anya ti kayat mo? Patayabon me iti nagluganan me? Hoy, ma-stress ako ni iti kastang aramid mo. Nabuong manan dagiti tasa kas kadaan niya lagitan. Kurang pa deta. Nairuan kan iti kasta. Tunggal na pudot ti ulom kat gamit tayo ti pergem. Makauman ti kasta. Di ka pagyaman. Tasan aturupang ti perjet. Ay nawaw. Pudno asaan nakakabkabilan. Ngam panunutan man ti masaysayang akwarta kadagiti gamit tayo abas ta ibarbasak mulatan kita. Kas talaga kanayunan? Aging gat kaano nga agan ano sak, ha? Hay, maulawak Mildred. Dandan ni ibo sa magayam ti gamit dito'y balay. Kita man to'y flat screen at TV tayo. Nabatak matan ti screen na. Gumatang manin Ay, nawaw. Ada ti kwartang na igatang mo, alaman? Makipurdiya manin. Talaga sumakit ti ulo kan ka. Hay, Jack, maawatan ti kasta nga ugalim. Biniling ka idi. Ano mabalin kat kontrolom ti bagim. No napudot ti ulom, mapan ka iti puon ti mangga, ta uray iso ti danug-danugam. Nalpasay, nagkatunga sa asawam dita. Kanyapit ti maramidam. Saan mo mabalin ama isubli ti napirdeng. Jack, ambon na talaga. Ha? Ita ka man langin. Mapanak ita hindi kumparik. Ita, pumanaw ka na ta nakasta. Siya ti pagdalusan ka dagiti binuong mo. Lumabasak, Jusay! Sa dino ti papanamna na porla. Mapan ko itulod to'y karni ti baboy, ti ayad da Paul. Anyagay, dagita isaksakom.
Gabi yung sama na kita. Wala na. Pinirdi manon ti asawa. Ay nawaw. Apay ka numanan. Sa anak lang ang nakaawid adagos, tatraffic kat nga rod itay. Idi simmang petak ay na, agkaiwaramot ng dagiti gamit dito balay. Tagayam, imbarsak naman agraman ti flat screen, apakibuybuyaan nyo, nana, naperden. Inulit naman ang tikas iti inaramid na iday. Di na amo ti mabagbagaan, nana. Di na pinanunot, asayang ti kwarta ang naigatang kadagitoy agamit. Anya nga iti ko na ti asawa medikal man, mare. Ay, ma-stress ako na talaga, mare. Oh, anyat na pasama kaya, mare. Awanan, naperdi manin ti mano agamit ijay balay. No kasta, imbarsak naman ang dagiti gamit yo. Wen, mare, dagiti langan plastik agamit mi tinagbati. Awanan ti pagkapyan, awanan ti pagbuyaan. Ay, nasakit ti ulok amang pampanunot, mare. Di gumatang kayo manan iti gamit yo, mare. Saanon, mare? Ah? Nangamong ditan. Ang mga nugumatang akat perdian tumanin nila kay ko. Sayang lang ti kwarta. Sa bagay, mare. Di ka pa'y gumatgatang. Tapno maamiris na, tibindot na. Wen nga rod, mare, nairwamon iti kastang aramidan na. Tunggal ng pudot ti ulo na. Gamit may ti dadaulon na. Ha? Ang makita na itaa. Ay, anyang pala aramidom Jose. Apay adi ka pay lamang ipapudot iti kape. Imudot na yan, itaypay. Apay nga rin din ang itimplan iti kape. Ay nawaw, kalpasan tinaramid mo? Kalpasan abinuong mo dagiti baso dito'y balay? Kung naman nuging matang ka iti baro. Pangala ako mga itiigatan ko, kat awan mo't inyawat mo akwarta. Tagkapyam latan day tanakupit at akure. Timpla mo, ta sa anak ng agkape. Ay. Asino mga itimbay ng agkape iti takuri. Kaslawan ti tasamay. Talaga nga awanan ta inibus mo. Ano sam ita, ti agkape di tatakure kunak manan. May kamay, dito'y balay. Anya ti masapul mo, anak ka. Mabalinti makikapi tatang. Ha? Ay nawaw. Awan ti kapiyaw, iji balay yaw. Adda pagkapyan naman bakit ko iti takuri. Ah, kasano mo nga men, binuong mo amin abaso yaw, idi na minsan. Nakaungatak lang iti dayjeng aldaw tatang. Iti panagkunam ka din, kit na siya at tigas tangar arabidam. Basong mat lang ni Josia. Napay ngamin papudutan na ti ulo. Nagloko kan baro. Ipabasol mo pa iti asawam. Namin ano akas na tinaramid mo. Kasano, numauma ti asawam kaagsapol iti siya mahal lalaki. Tay nasingsingpait niyam ti siga. Pagyamanan kit di ta Josia. Kasan nga iso ti kabilag no kasta makaungatak tatang. Weng, yung salat ta dagiti gamit yu ati dadailan. Malala, nagkapi ka. Yung pandadamdag iti baso ka. Abang ano iraman mo kiti apirjay. Awanin ti igatang ko no bilang laing baraw. Iyon mo man ti TV tagbuyak bakay. Ay nawaw, manglukluko ka kadi, Asidig ka mat iti TV. Anya lang mo dya pinduto. Nung masadot ka, at damat ti remote iti sangwana mo. Aday ta, ion-kon. Ay, nangisip mo Awan mo ti makita bakay. Common sense mo tin Nalipatam ka di tinaramid mo? Screen lang mo tinabutak. Ay naapo, pang ngaasim man usaraam ti panunot mo. Anya nabutak laang ti screen na. Siyempre, no nabutak, naperdi mo tin No anya mo timbarsak mo iti TV Gumatang ka nga rudo ni ti baro bakay. Ay, saan analaka ti gumatang manin? No agsasao ka, kaslad din padulin mo akwarta kanya. Sapay at dati drama abuya ko ma. Nyamot tunan. Umayak man, Mare. Agtugaw ka, Mare Jose. Ay, agyang manak, Mare. Umayak laang makibuyang. Ay, una, Mare. Iyon mo lang ang titibi. Agbuya taado Mare. Ay, una, Mare. Mabit lang.
Mangisa ang akbiit. Ang mga numakaungat nila kay kwento na agawid. Naimbag ka pa, Mare. Naka-rice cooker ka. Saan ka amarigatan nga agluto? Abay, agraman rice cooker yung pinirdi nila kay mo, Mare. Ay, Juan Mare, nabetak mo dun. Sayang day jay, kagatgatang milaang. Ay, day tatirigat ti madan iti kasta aklasin ti asawa, Mare. Ti mangperdi iti gamit ti paglaingan na. Isungarod nga awanin ti planok agumatang manen, Mare. Maanusan no anya ti adda. Balay pa'y ka di dayto. Siga no anya ti panagkitam. Manuabulan na nakastol. Awan ti makita ka gamit. Di ka agreklamo dita, ta si kamo ilaang tinang perdi. Talagang awan ti plano magumatang ba kay? Mangtod ka, itigatang ko. Awan ti kwarta kita. No kas na nga rod, ano sa mun ano anya ti adda. Lagi di maanusan ti kastoy. Di mun tuma ngamin ammo ti agnakam. Pinakawan ka di, ngam inulit mo pa ilaang mat. Ita, si kamot laang ti agparikot taawanan ti maaramat. Ala, dadaulom ket di pa'y tinagbati. Masiksikurana ko ni balay tatang. Anya pa'y laing nga ron aramidam gay. Makipurdiya ka Tarugyang manin ti agpundar iti gamit yaw. Awan ti bibiyang ni bakit ko tatang. Ay na, naumamit ti niya. Si kanto nga may barok. Di ka agnakaim. Agsaysayang kay ti kwarta. Amom ngayon rigrigatan yung iti gamit yaw. Napamula ang pinilday. Awan na. Naitatibidot ko ta. May kawa tamano abulan nga gan anusak. Sa pa'y paborito niya buibuyagi ti TV. Pagyaman ang lata. Ta saan nakapinanawan ni bakit mo? Siguro, no sa bali lang ang babae ay awangin na. Nabayagin ngayong sukat na ka. Kontrola mo gamin at ibagin baraw. No amom anapulot ti ulaw. Rumwar ka dagusin. Amom ti ugaling. Sikabat ti masalaw ko iti dalan, bubaw. Sa dino ti papanam. Apana man makipurdiya na napirla. Ijay, Di tamyanan. Naskin nga gurnungang na na. Tapno makagatang kami mutlang kini bakit ko iti gamit iti balay. sikanto mga gamin. Mahilig ka mang pirdi iti gamit no kasta na pudot ti ulaw. Hindi makontrol ti bakit nga na. Nairuam kalaan nga main. Baliwam ti kasta nga ugalim. Tapno saan asayang ti kwarta ang nagrigrigatan yaw kang baka mau. Limabas man nila kay mo dito'y balay itay, Mare. Jak am mo no sa dino ti papanan na, Mare. Saan mo't nagpakada kanya? Nangag ko ti pagsarsaritaan da kanina na perla itay, Mare. No husto tinangag ko, mapan makipurdiya di tamyanan, Mare. Aya, Isumat tinangag ko, Mare. nasaya at ano na panunot na ti makipurdiya. Tapno masukatan na dagiti gamit a dinadaol na, Mare. Isupay, Amare. Manuabulan mo tin nga gananos ka. Tangdan ko iti manungal daw bakit. Ananwak dayta. Igatang mo iti gamit dito balay. Umanay ayamot dayta. Inutin ta bakit. Agda man ti pakipurdiya ak into no malawas. Una umpayla ang agatangan dagiti kasapulan ta. Sumarunon to ti TV kin rice cooker. Amangan mat no gumata nga, kat perdyem tumalaang manan. Saanan bakit? Kasano ang makasigurado Manipo dita. Agbalbaliw akong bakit. Kasta mo laang timbagam ide. Sa balitan bakit. Seryoso ako. Ura siya akong taggastos iti gamit dito'y balay. Tas syakbat ngagpaysuti ng dataal. Okay. Inton sumaruno alawas latan, gumata nga. Nagadumat dun taginatang mo agamit yung, Mare Jose. Tangdan ni Bobong tinaigatang, Mare. Mayat ka ron ano kasta, Mare. Sana na masapol nga gananos ka. Rumbang laang amare, isuma ngamin tinang perti. Rumbang laang asukatan na.
No nalaing amang perde, nalaing kumamot agumatang. Ay, husto ka, Mare. Marangag na akamot na. Narigat no kanayon agamit latan ti papapanan ti kwartayo, Mare. Saan kayo ang makaurnong no kasta? Ay nawaw. Anya nga ito nakakarton na binagkat mo, bubong anak ko. Ay, TV samay. Tatang, kimata kiti barong. Tapno ka dati pagbuyaan ni kinibakit ko. Kita abangan no mapirdi manay. Saan tatang? Ay wala akong nagitigamit ni. Kasta agamay. Tapno saan asayang ti kwartayo. No napudot ti ulaw. Saan adagiti gamit yo, ti pangipapasam. Nagadoa kayo iti paraangan nyo. Kastamot lang ti ko na ni bakit ko tatang. Sige tatang, agpatuloy ako. Siguradong agururay ni bakit ko di balay. Hagan-anad ka anak ko. Kibiling ko ha. Di mo liplipatan. Ay, kamaudyanan na bakit. Kompleto mo't lang ti gamit iti balay. Kabarbaro mananda kita. Kita ma, ang mga nupirdyam manan. Ay no, saanin bakit? Agbalbaliw ako. Promise. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saan nga isupay a pagsakitan ti ulok no kwa. Mala, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Agluto akpay iti pangrabyanta. Tulungan kan bakit? Ha? Mala, sumurot ka nga rodan iti kusina. Tapno nabibiit ti trabaho. Ay, nawaw! Ikan iti importansya dagiti kagawaan. Tapno saan ang masayang ti kwarta na igatang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.